Phaidi hinkhe friends song, chwng tini haino hai nailainai chini Indian Navy ni. Friends song, chini Indian Navy o chini cook, chini chef rok, master chef ba steward abo hai rok chini madhyamik pass ni kwtal job notification nongkhorkha friends song. O job wngkha madhyamik pass hinkhe norok apply khlai mannai, October o no norokno o job twlangjaknai friends song. Hwnkhe oboni pura details bai naidi friends song, omo wngkha borok apply khainani bagwi matro 4 din se somoi rwnai. Hinkhe abo bagwi norok video kaham khe naidi, jate mistake wngya jat ulo ang tabuk norokno detail bai sanai. Friends song, omo hwnkhe unmarried male, mane chwla rokno nangnai, kaijakya sikla wngna nangnai friends song. Vacancy tongo 350 ta o jaga o friends song. Hwnkha hinkhe oro apply khainani educational qualification hwnkhe matriculation examination pass, madhyamik pass wngna nangnai friends song. Job specification hwnkhe naidi chef. Chef hwnkhe oro oko prepare khainani chamung rokno amo hai, arpore steward hwnkhe nini oro bibhinno hisab khainani mess abo hai rok, waiter rok, arpore hygienic hwnkhe washroom rok abo hai rok khainani bagwi o jaga o chini Navy o friends song. Hwnkhe oro age hwnkha hwnkhe boyos hwnkha hwnkhe oro oko date of birth rijak friends song, 1 April 2001 ni simi 30 September 2004 o bini bisingo wngnani nangnai. Tar mane sara 16 ni simi prai 20 bosor jora twi apply khlai manai friends song. Hwnkhe oro pay allowance, pay allowance hwnkhe to onek kaham friends song, o jaga o beton wngkha onek kaham. Nono puila o training cholikalino 14,600 khe rwjaknai friends song. Romdi borokni scale hwnkha hwnkhe oro 21,700 ni simi 69,100. Hwnkhe oro bibhinno DA rok tongo oro 5,200 friends song. Hwnkhe promotion rok bo tongo, master chef wngnani rok abo hai. Hwnkhe friends song, oro wngkha beton kwbangma no mannai, kaham no mannai, prai 40,000 rok hai mannai monthly. Arpore bari no thanai friends song. Hwnkhe obono karwi o jaga o nwng job khlaikha hwnkhe ulo nini casual leave rok to nwng mannai mannai, chuti rok to mannai mannai, nini children tongkha hwnkhe nini ulo house rent no bebak kwbangma no nini nok rokni hwnwi kwbangma no rang mannai. Insurance cover 50 lakh tongo, o hai jara job khainai rokni. Hwnkhe friends song, oro selection khainani nai naidi, tamo khe borok selection khainai. Norok online apply khai paimani pore friends song, borok madhyamik ni percentage naiwi nai 1,750 jona no se borok select khlainai exam ni bagwi, written exam ni bagwi 1,750 jona no borok select khlainai. O 1,750 jona borok select wngmani pore borok written exam wngnai. Hwnkhe written exam rogo tamo phainai friends song, madhyamik ni, madhyamik level ni exam se wngnai friends song. Eko English tai Hindi bai norokni question paper tongnai friends song, science tai math no twinai and general knowledge no twinai, o jaga o tinta topic no twinai exam wngnai friends song. Hwnkhe obo wngkha class 10 level ni syllabus, class 10 ni je science, math amo hai rok no twinai exam o phainai. Oro eko tongnai exam ni je time tongnai 30 minutes friends song. Hwnkhe arpore exam o pass wngmani pore PFT, PFT wngkha khe physical fitness test, o jaga o physical fitness test o nini physical nongni abo hai rok sunai. Arpore 1,600 meter running ba 1.6 kimi running ma khlainai 7 minute 20 second bai, 7 minute bai. Arpore uthok bethok ma khainai, mane pull up ta ma khainai 10 bar abo hai. Arpore hwnkhe o jaga o jodi wngkha hwnkhe nono select khlaijaknai friends song merit list bai. Hwnkhe merit list 450 jona no borok nanai exam o, oro exam tai wngko physical fitness khaimani pore 450 jona no nanai. Hwnkhe 450 jona borok medical exam najaknai ba medical test nanai borok no se 350 jona no job rwjaknai o jaga o friends song. Hwnkhe obo hwnkhe 157 semi nango hai hwnkha hwnkhe friends song. Hwnkhe o jaga teibo tongkho details training ni bagwi friends song, October o norok training ma rwnai, October o no, o October o no friends song bisi jora lerya. Hwnkhe 12 week, 12 week mane prai 3 mas norokno basic training rwnai. Basic training rwmani pore norokno direct norokni posting o rohorwi aro no training norokni cholinai norokni eko trade onujai. Hwnkhe nai naidi yang teibo tongkho details bai friends song. Naitongdi video pai aswk oro. O jaga o sajak tongo friends song, obo norok job hwnkha hwnkhe 15 bosor ma khlainai. Oro job mankha norok 15 bosor job ma khlainai. Arpore norokno joining khairwnani hwnkha hwnkhe to oro September rijak friends song, norokni September rogo norokno pura complete khainai. Arpore hwnkhe friends song norok oro job mankha hwnkhe to je job mamani pore to friends song jekunu nini document verification wngo, nwng attestation form fill up khaimani pore borok oro dakti no police verification bo dakti no complete khai painai. 6 month ni bisingo no sao o jaga o friends song. Hwnkhe norok oro apply khainani hwnkhe nainani di tamo date bwswk norokno ang date kom hwnwi samani. Matro o 19 tarik ni, o July ni 19 tarik ni simi friends song 23 tarik jora se. 19, 20, 21, 22, 23, 5 din se matro apply khainani somoi mannai friends song. Apply khainani norok email ID rok ready narwk di tai nongni document rok original rok norok upload ma khlainai, norok kaisa computer shop o thangwi norok apply khlai di. Abo best tongnai, hai khe norok nongni mobile bai no nongni photo background rok kaham nangnai hinwi sao friends song. Photo background rok upload khai phuru nongni background kaham nangnai hinwi sao. Hwnkhe friends song norok Join Indian Navy o bongni website o thangwi norok kaham khe nai mano. Hwnkhe o jaga apply khlainani jodi active wngkha hwnkha khe ang norokno direct link rwnai, hwnkhe aswkno notification ni direct link bo ang oro rinai friends song. Hwnkhe chini last date hwnkhe to 23 July. Hwnkhe apply khaidi jara madhyamik pass wngjak rok. Hwnkhe aswkno teisa jotono no haino hai hambai.